Волшебница осень ахӕм номимӕ фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд хъӕздыгдӕр ӕмӕ хуызджындӕр афонтӕй сӕ иу фӕззӕджы мадзал. Ацы мадзалы нысан уыд ахуыргӕнинӕгтӕм ӕрдзмӕ уарзондзинад ӕмӕ ауӕрдгӕ ахасты ӕвзарын кӕнын ӕмӕ сын се сфӕлдыстадон хъарутӕ рӕзын кӕнын. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, фӕззӕг у азы ӕнкъард афон, асӕст ӕмӕ къӕвдаты рӕстӕг, фӕлӕ уый бынтон афтӕ нӕу. Фӕззӕг у йӕхирдыгонау рӕсугъд ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ банысан кодта мадзалы амонӕг. А вот и моя третья дочка, ноябринка, холодинка. Я, ребята, ноябринка, холодинка и снежинка. Задремали лес, поляны, на лугах легли туманы. Мадзалы хайад истой райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ, уыдон бацӕттӕ кодтой цымыдисон инсценировкӕтӕ, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ ӕххӕст кодтой музыкалон номыртӕ. Старый дуб спросил душевно, что теперь со мною будет. Ничего, сказала осень, я тебя чуть-чуть украшу. Мадзалмӕ ӕрбацӕуджыты зӕрдӕмӕ уӕлдай тынгдӕр фӕцыдысты сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ ныййарджыты куыстытӕ ӕрдзон ӕрмӕгӕй. Алы сывӕллонӕн дӕр йӕ бон баци йӕ фантази ӕмӕ йе сфӕлдыстадон хъару равдисын. Фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы директор Туаты Мадинӕ банысан кодта мадзалы бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ раарфӕ кодта ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ архайды тыххӕй. Не зря осень была любимым периодом в творчестве Пушкина тоже, потому что это самый красивый период. Разноцветные краски. Это действительно по Пушкину, очей очарование. Я хочу поздравить вас всех с сегодняшним праздником. Праздник удался. Ирд ӕмӕ хъӕлдзӕг мадзал ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕты ныууагъта бирӕ ӕвӕрццаг ӕнкъарӕнтӕ. Сывӕллӕттӕн фадат фӕци канд хъӕлдзӕг рӕстӕг арвитынӕн нӕ, фӕлӕ ма се сфӕлдыстадон хъарутӕ рӕзын кӕнынӕн дӕр. Социты Фатимӕ, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацийы рауагъд абон.